Teman-teman. Coba Oni gimana kalau kenalan sama teman-teman di sekolah? Hai semuanya, nama aku Ani, nama panjang Ani, nama pendek Ani. Umur aku sejak Batavia berubah jadi Jakarta dan pelabuhan Sundang Kelapa baru dibangun. Terima kasih. Hai, nama aku Ona. Nggak ada yang nanya. Neces, kita berangkat. Ayo. Be, nya, berang-berang bawa tongkat. Yuk berangkat. Si Onggut anak alay, goodbye. Iya. Iya. Assalamualaikum. Hati lu, jadi di jalan. Rumah ini jadi rame. Babe seneng. Berisik. Kayak seneng banget nih kalau